Салам шәымоуп, ҳауаажәлар. Иахьатәи ахҭысқәа ииасуа агәынамӡара ҳнаҭоит, акы ахы ҳамҳәаргьы ҟалом. Ауадаҩ аамҭа анааилак, ахаҵара анаарԥшқәа аамҭоуп. Шәа иахьа ҳхаҵара ҳаԥсуара аҟны иааҳарԥшып, ҳапату еиқәҵара аҟны иааҳарԥшып, ҳачҳара аҟны иааҳарԥшып. Иахьатәи аҭагылазаашьа ҳалҵра азыҳәаны зегь ҳара ҳнапаҟны иҟоуп. Ҳара ҳаҵкьыс еиӷьугьы еицәоугьы уамашәа ҳбаны ҳа ҳтәы иҳәо аҟынӡа ҳхы наҳамгап, сшәыкәыхшоуп. Аԥсуа дахьаазаалакгьы бзиа дызбоит, ҳазегь ҳаӡәуп, еилых ҳамаӡам. Ҳара ҳашмаҷу ала, џьара гәыԥк аԥсуаа аиааира ҳгеит ҳәа ҳаибархәмаруа, ҳаибарччо, даҽа гәыԥк ҳазшаз иумҳәан уи аҟынӡа ҳнеиуа, ҳаибарҵәыуа, уи аҩыза Аԥсны аҭагылазаашьа ҟалашьа амаӡам. Ара џьабаак аабозар, еицаабозароуп, ҳгәырӷьозар, ҳаицгәырӷьозароуп. Убас ҳхы ҟаҳҵаратәы ҳара ҳԥеиԥш, ҳара ҳнапаҟны иҟоуп. Аибашьра ҳазлагылаз, ҳазшаз имчала, ҳара ҳџьабаала, иахьа иааганы аӡы аҭара азин ҳамаӡам. Ҳабдуцәа, рабдуцәа, ҳабацәа, ҳара иахьа ҳазҭагылоу иҵауланы ҳазхәыцны, ҳаԥхьаҟа иааиуа ирзаанҳажьуа ҳазхәыцны, иахьа хьымӡӷыда ҳалҵроуп, сшәыкәыхшоуп. Убри ҳара иҳалшо ца издыруа, шәааи убри аҟны ҳамч еибаҳҭап, ҳахшыҩ еилаҳҵап, иманшәаланы ҳалҵуеит. Хьыҵра змам аҳәааҟны ҳамнеиӡацт, уи аҳәаа ҳахымсӡацт. Убри азыҳәаны агьҳцәымӡӡеит. Шәа иахьа ачҳара аарԥшны ҳазҵаарақәа зегь ҳаӡбып, пату еиқәҵаны.